21. veebruaril kuulutati Rakveres Vallimäel välja metsapealinn 2012. Tseremoonial osalesid Eesti Metsaseltsi juhatuse esimees Hardi Tullus, Rakvere linnapea Andres Jaadla ning Haapsalu abilinnapea Peeter Pikman. Rakvere metsapealinna aasta tunnuslause on Rakvere, metsaväge täis. Linna territooriumist on kolmandik kaetud metsa- ja rohealadega ning linn kavatseb oma 110. juubelit jäädvustada 7100 puu istutamisega linnametsa koos kaitseväelastega. Metsapealinna ettevõtmiste kaudu soovib Eesti Metsaselts teadvustada metsal tuginevate tegevuste tähtsust Eesti jaoks ning süvendada üldsuse arusaamist tänapäevasest säästvast metsandusest ja puidutööstusest, selle rollist töökohtade loomisel ja keskkonnakaitses. Samuti on eesmärk tõsta ühiskonna teadlikkust metsa- ja puidukasutuse laiemast mõjust keskkonnale ning selle seost säästva arengu põhimõtetega, et puit on taastuv ning keskkonnasäästlik materjal, mille kasutamisel kulutatakse vähe energiat. Kes on siis Eesti puitmaja sõber Märt Riistop? Noh, ma olen ametikohalt Metsa- ja puidutööstuse liidu asedirektor ja puiteehituse klastri ja puuinfoprojekti juht. Ja puiduga olen ma suurem osa oma teadlikust töömehelust seotud olnud alates sellest, et Donnas Toolase TPI viimasel kursusel tehti mul ettepanek hakata asutaja liikmeks vast loodaval puidutöötamise õppetoolil. Tollal nimetati teda küll kateedriks. Seal olin ma 10 aastat ja siis tundus, et midagi on juba endalegi selgeks saanud ja läksin tööstusesse. Töötasin mitmes ettevõttes. Keskmiselt on mu töötsükkel olnud 10 aastat ja nüüd on Metsatööstuse liidus juba see piir ületatud, nii et ma loodan, et ma jään siia kauemaks. Eesti Puitmaja Liit tunnustas teid eelmisel aastal Eesti Puitmaja sõbrana. Mis võis tingida selle auväärse tunnustuse? Ma arvan, et selle põhjuseks on minu pikaajaline töö Eesti Metsa- ja Puidutööstuse Liidus Puuinfo projektijuhina. Muide, Puuinfol saab märtsikuus nüüd juba 10 aastat täis. Ja Puitmaja Liit on muidugi meie peamine tarbija, peamine koostööpartner ja ma arvan, et see ongi põhjus, miks mind just Puitmaja sõbraks tunnistati. Kas kuvandit Eesti metsad rajutakse lagedaks ning meie kõigi viimne vara läheb rikaste taskusse on ikkagi veel domineeriv või on selgitust erinevate metsandusorganisatsioonide poolt olnud ikkagi piisav juba selleks? Ma arvan, et vaevalt ta kunagi ongi domineeriv olnud, sest et kommenteerima kipuvad ikkagi need, kellel asjast on väga pealiskaudne ülevaade ja ma usun, et neid on ikkagi üha vähemaks jäänud. Aga jah, tuleb tunnistada, et puitmaja armastavad paljud armastavad puitmööblit, aga seda inimest, kes kirvega metsa hooldama läheb, ei peeta eriti kõrges hinnas. Olete kahe suure projekti puuinfo ja puuehituste klastri eestvede. Äsku räägite neist lähemalt? Ma isegi ei eristaks neid projekte, need on ikka üks ja see sama projekt. Klaster on oma olemuselt natukene laiem kui puuinfo. Puuinfo toetajad on puidutöötamisettevõtted, metsandusettevõtted, eelkõige Metsa- ja Puidutööstuse Liit, aga klaster võimaldas kaasa haarata veidi laiema ringi ettevõtted, projekteerijad, arhitektid, isegi mõned ehitajad. Mis on puuinfo eesmärk? Puuinfo eesmärk on see, et nendest suurepärastest puidutoodetest, mida meie tööstused valmistavad, jääks suurem osa ka Eestisse, sest Eestis paraku kiputakse, nagu meie kultuuriminister mainis, isegi sõna kultuur puhul haaratakse eelkõige kellu järele ja tegelikult võiks vasara ja sae järgi haarata, sest puit ehitusmaterjalina on märksa keskkonnasõbralikum kui seda on betoon või fiboblokk, sest kui rääkida näiteks ristkiht puit majades, siis tegelikult selle maja valmimise tsüklis metsast kuni lõpuni tekib rohkem puidujäätmetest toodetavat energiat, kui selles protsessis kulub. Nii et puitehitus mõnes mõttes ei ole mitte energiat kulutav, vaid energiat tootev tööstusharu. Ja sellisel on tal kahtemata kõigi teiste ehitusmaterjalide ees suured eelised, just keskkonna säilimise mõttes. Ja kui meil räägitakse süsihappegaasi heitmete piiramises, siis puidukasutus teeb seda kahtel pidi. Kõigepealt maja puidusseintes on süsihappegaas ladestunud ja teiseks jääb fossiilsed kütuste puhul süsihappegaas õhku paiskamata, sest puidu toodete tootmine nõuab üpris vähe energiat.
Kus võiks teie hinnangul Eesti keskmise suurusega puidutööstusettevõte olla 10 aasta pärast? Kas ta on odava materjali ladustaja, on ta energiapuiduga hangeldaja või ikkagi kõrgkvaliteedise lõpptoote eksportija? No alustada tuleb muidugi lõpust. Valdav on juba praegu kõrgekvaliteedilise puidutoodangu eksport ja vaevalt see 10 aastaga halvemaks läheb pigem paremaks. Energiapuit, ma kujutan ette, et ei ole ka praegu mingi eriline hangeldamisobjekt, see on ikkagi päris raske töö kõik need kraavi ääred sellest usast kokku puhtaks teha. Ja energiapuit tõenäoliselt tema roll kasvab selle 10 aasta jooksul, aga seda, et korralik puit, millest midagi teha annaks, hakkab katlasse rändama, seda ma eriti ei usu. Ja tegelikult ma loodan ka seda, et Metsa- ja Puidutööstuse Liidu ja Eesti Energia vahel sõlmitud koostööleping on mingiks garantiiks sellele, et enne kui puit ahju aetakse, pisut mõeldakse. Sakala metsaühist on juba mõned aastad tegelenud ka metsaomanike materjalide müügiga, seal hulgas ka raidmete kogumisega raielangilt. Et raidmete kogumisel raielangilt, kus on see mõistlik, ja ka lepikute raiumisel on tehnoloogia oluliselt muutunud sellega, et ladvad ja oksad kõik korjatakse kokku ja pannakse unikusse, nagu siingi neid näha on neid unikutes. Sakala metsaühistu, nagu ma rääkisin, on tulundusühistu ja oleme siiamaani oma kulud saanud kõik kaetud oma enda majandustegevusest laikuvate summadega. Ja sellest suure osa annab see sama metsamaterjalide müügi korraldamine. Üle aasta aja on juba metsaühistus tööl ka selle jaoks spetsiaalne inimene, ehk metsameister, kes siis kõiki töid korraldab metsas. Ja te olete kindlad olla, et kõik saavad tehtud parimate teadmiste oskuste ja järgi ja saate alati parima tulemuse sealt. Metsaühistu on ka aktiivselt tegelenud siin kohalikus piirkonnas hakkepuidu kasutamise propageerimisega ja ka annud garantiid juba valminud hakkpuidul töötava katlamaja toorainega varustamiseks. Ja seda tegevust me kavatseme ka jätkata, kuna lähiajal on siia piirkonda hakkpuidul töötavaid katlamajasid ka juurde tulemas. No Lääne metsaühistu on täiesti uus metsaühistu siin metsaühistute seltskonnas, et loodi ta alles 2010 aasta märtsis 13 metsaomaniku poolt ja eesmärgiga siis luua metsaühistu, mis katab tervet Läänemaad ja no, need saari, näiteks nagu Vormsi ja Osmussaar ja ka teenindame vajadusel Ruhnu metsaomanike. Ja suur osa Läänemaa metsaühistu liikmetest, ligi 50% on tegelikult rootslased, kes elavad Rootsis, kui omavad metsa siis siin kas siis Noa-Rootsi piirkonnas või Vormsis. Ja need tegemist on siis endiste Eesti rootslastega, kes siis kunagi elasidki siin paikselt ja nüüd on oma maad tagasi saanud ning tunnevad sügavat muret, et oma metsa käekäigu pärast. Ja on usaldanud siis kogu tööde korraldamise, metsade majandamise, istutamise metsaühistule. Ja seda me ka hoogsalt teeme. Lisaks on palju nende rootsaste metsa ja lisaks majandamisel on neil palju siukest looduskaitsealust metsa. Seal me aitame neil taodelda Natura toetusi ja korraldame seal Natura nii-öelda lankide või piiride märkimist. Lääne metsaühistu omapärand see, et palju on liikmeid just, kellel on väiksem metsaomand, ehk väike metsaomanike. Ja väga palju või suur osa nendest elab ka metsast eemal, kas siis linnades või siis lausa välismaal. Meil on liikmeid, eks ole Rootsist suur enamus, Soomest, Hispaaniast, Inglismaalt. Ja see tõttu ongi just väga oluline, et metsaühistu suudab ka reaalselt need liikmeid teenindada ja nende metsi majandada ilma, et metsaomanikud ise suurt tegema midagi peaks. Metsaühistu teeb neil tööd ära ja hoiab need kursis kogu aeg tööde käiguga ja see on omamoodi nagu võtmed kätte teenus, et metsaomanikud saavad distantsilt olla kogu aeg omada ülevaadet, mis toimub
ja tööd saavad tehtud ja selles mõttes metsaühistu eesmärk väike metsaomaniku teenindajana on täidetud. No metsaühistus jah, töökeeleks on ütleme nii, et kolm keelt vähemalt, et kuna pooled liikmed on rootslased, siis suhtleme rootsi keeles, kellega võimalik suhtleme inglise keeles ja loomulikult noh eesti keeles, aga muidugi vene keelt me ei ole väga kasutanud, kuna meil liikmed kõik räägivad eesti keelt, eesti liikmed. Aga jah, omamoodi huvitav on see, et me rootsi liikmed rootsist kirjutavad minule ja suhtleme rootsi keeles, mina kirjutan neile vastu inglise keeles ja noh, tulemus peab olema selge veel siin koha peal eesti keeles, eks ole. Et siukene keele dilemma on küll, jah. Lääne metsaühistu siis katab tervet Lääne maakonda ja siia on oodatud siis kõik metsaomanikud, nii suured kui väikesed, nii füüsilised isikud kui juriidilised isikud, kelle mets asub Läänemaal või kes ise siis elavad Läänemaal, kui tumavad metsa kuskil mujal Eestis. Et on ka meil üks selline metsaomanik, kes ise elab Soomes, pöördust Lääne metsaühistu poole, sooviga majandada metsa Saaremaal. Ja nüüd koostes siis Saaremaa metsaühinguga olemegi nende metsa seal Saaremaal majandamas ja Lääne metsaühistu siis vahendas seda tööd. Ja kõik metsaomanikud siis on oodatud siia, liikmeks astumine ei ole kohustuslik, me teenindame ka kõiki, kes ei soovi liikmeks astuda. Kõigepealt teeme selgeks, mis on metsaomaniku probleem, milline on tema metsa olukord, kas tema metsa on olemas metsa inventeerimise andmed. See järel kirjeldame talle, mis oleks vajalikud tööd tema metsas ning pakume talle erinevaid võimalusi ja alternatiive. Siis metsaomanikul on selle infopõhjal, mis ta on saanud meilt, võimalik otsustada, kas ta teeb ühte moodi või teist moodi ning siis võimalusel teeb ta tööd ise või siis tellib metsaühistult need tööd. Ja üritame siis pakkuda just nimelt, et niisugust kompleks teenust, et alates nullist räägime üldse, mis see mets on, mis tööd on vajalik teha ning lõpetades sellest, et me juba konkreetselt tuleme masinatega metsa, müüme puidu, toome taimed, istutame nad maha ja hooldame seda.